Saludo na nos Facebook friendnan, tambe nos YouTubersnan. Bon bini na otro video ku nos a prepará pa nos hendenan ku a kustumá. Nos pone aki nan nos bisa mesora pa nos kòrda like e página shownan, e página, no e Facebook friend, página. Nos ta bisando esaki den diferente video pa bai riba e página paso ya e ora hendenan ku ta kustumá, prinsipalmente nos hendenan ku ta riba e Facebook friend, pa nan no pèrdè nan tópikonan ku nan a kustumá kuné. Anto e ora nos ta bai sigui riba nos página Greg Martes. Kòrda bon tambe shownan inskribí bo email riba unioncibernetico@hotmail.com. Sí shownan, tópiko hopi interesante wei, un tópiko laga nos bisa di polémika hopi bia den nos komunidat. Nos ta bai trata e tema di realidat, nifikashon i konsekuensia di ta yalurs. Esaki ta e promé parti, nos ta bai nos ta trata na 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 partié, pero shownan kòrda komo advertensia nos ke bisa esaki por ta un tema ku por trigger, ke men aktivá, inisiá konflikto interno, tantu por ta di pasado, aktual òf òf ban bisa asta pone miedu pa senarionan di futuro pa hopi hende, pero pero laga nos bisa kisas tin hende ku asta no por kabi skucha e video den su totalidat, pero trata na apsorbé algun punto, dato, informashon pa bo propio desaroyo personal. Esei ta e idea, no? Pa nos por usa temanan pa konosementu, pa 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 yuda próhimonan. Laga nos ban drenta den e tema, manera semper nos ta hasi den den profundidat. Hopi bia nos ta tende palabra yalurs ei ta bai bin den nos sosiedat, den nos komunidat. Kasi praktikamente nos por bisa konstantemente nos ta tend'é. Pero laga nos bisa no un kos si shona, no konfundí yalurs ku envidia. Mi ta kere nos ta bai trata envidia otro otro dia riba otro tópiko. E ta paresido, pero e no ta igual. Pero ki ta pasa? Nos ta tende palabra, pero si nos wak bon, kiko presis ta yalurs? P'esei nos ta trata e parti aki komo introdukshon. Nos por bisa ta desaroyo di pensamentu òf sintimentu, òf nan dos huntu tambe di emoshonnan desbalansá òf òf desorientá. So ta hopi informashon nos ta haña huntu for e chikitu, to nuenden ta para tin bia splika nos nada den profundidat. Esaki por ta salí for e deskonfiansa, inseguridat, falta di madures, miedu, prinsipalmente parti di miedu ei por ta bini di diferente kos, si nos ke bai trata e e parti ei den su e e e motibunan den nan nan totalidat. Pero si nos wak bon yalus a lo largo e por bai okashoná, e por trese òf kousa rabia, vingansa, perhuisio pa ku otro hende, resentimentu, asta e por krea un sírkulo visioso di inseguridat tambe ku pone un hende ku a lo largo despues e no ta hiba su bida stabil. Si nos wak bon rabia mes ta un emoshon ban bisa e ta mas destruktivo pa ku un relashon, pues alabes e ta e emoshon di mas destruktivo pa ku nos salú tambe. E ta un di emoshonnan hopi intenso, ke mester tambe ta un di e emoshonnan ku por kai aden. Si nos wak bon nos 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 kultura tambe relashoná ku yalurs, e ta basta asta nos por bisa te asta komun, pero yalurs por inisiá for algun luna ku nos a nase ya kaba yalurs por inisiá. Esei nos por wak den diferente patronchi di komportashon di tur hende, pero tambe e por ta òf e ta den tur kultura. Dikon? Paso yalurs ta nos por konsider'é komo un emoshon. Nos por nos por nos por lenke konop'é ku hopi kos, pero e tambe ta un tipo di emoshon. Enton nos tin ku para ketu riba esaki, no? Pasobra nos ta sernan emoshonal. Emoshon ta ei pa guia nos, bisa nos algun kos di nos mes. No yalurs so, hopi bia nos tin ku studia emoshon bon pa nos wak kiko di unda el a bin, kon bin e ta asina, Ku eseinan pasobra ta bisa nos algu di nos mes ku nos mester ta mas mas atento kuné, pone mas atenshon riba dje ku nos tin ku bai traha riba dje ku nos por ban bisa pa nos mes propio superashon, ke men pa nos kresementu, transformashon, te asta nos por bisa pa nos evolushon, ke men di tur emoshon por yuda nos den nos kresementu. Ke men yalurs tambe no no ta kai kai atras, pero nos tin ku wak yalurs no ta trata simplemente di e otro so, sino di bo mes tambe. E otro tin su komportashon, pero kiko ta trigger, aktivá den bo? Kon bin bo ta asina? Kon bin bo ta reakshoná asina? Paso no ta tur hende ta reakshoná mesun kos na mes momentu ku mesun intensidat riba e mesun yalurs. Ke men nos tin ku para ketu riba esei. Tin hopi hende ta bira, ban bisa, hopi infantil, hopi hende ta kuminsá manipulá situashon, hopi hopi tin ta bira prepotente, tin hende te asta ta bira ridíkulo mes ora nan ta handle, atendé ku e emoshon. Awor, nos tin ku para ketu riba un koho hopi importante tambe, no? Relashon no ta emoshon ku ta manifestá entre parehanan so si. Ke men hoy nos a menshoná fei chikitu, yalurs por inisiá, ban bisa ku e mama. Nos ta mira kon e yalurs ta kuminsá, e hoben, hobensita, hobensito, sea ku ta mama soltero, e ta gusta pa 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 kabayero ta ban di su mama etc. E por ta ku tanta di un of otro manera, ku tio, ku ruman, miembronan di famia, te asta ku bisiña. So depende kon hende ta bin ta trata bo segun bo ta krese, a ku amigu, amiga, amistat, e por ta na skol ku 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 otro alumnonan, ku kolega, konkubina, konkubino. Ora nos yega si n'e parti di frei, einan yalurs mayoria be ta intensifiká. Te asta ora ku ban bisa tambe ku e parti di ora nos ta kasá, nos por mira ku e parti di yalurs aki por intensifiká. Awor, nos por wak di hopi manera no, yalurs ta un di e emoshonnan di mas di mas sin sentido den algun di e otro sentidonan ku nos tin. Awor, esaki sí, pero si nos wak bon, e por tin e por ta e sintimentunan di mas inteligente tambe òf alabes mas estúpido ku tin. Ta dependé kon nos ta aplik'é pa nos propio kresementu. Un persona por krese i desaroyá usando su yalurs, Maske kon straño ta parse, kisas nos ta bai trata e parti ei den e di dos parti, òf e por sigui oumentá, desaroyá i keda ku su propio bienestar ta bai atras pa ku e yalurs. Ke mei nan nos wak ta dependé kon nos ta aplik'é ora nos sintié, nos por sinti un kaminda bai den nos mes, analis'é, wak kon nos ta yud'é pa yuda pa pa krese nos bienestar, òf nos ta sigui lastimá nos mes kuné, òf nos ta yuda otro tambe kuné. Ke men di yalurs por tin su parti di nos den, ban bisa ku aporte den nos kresementu, basta nos ta konsiente di dje, anto e ta yuda nos den nos superashon personal. Ke men esensia i algun punto di definishon i komportashon di yalurs por ta tambe, por ehèmpel, outoestima pober, un hende ku su outoestima ta abou, pober, Un hende ku ta sintié ménos atraktivo tambe di un òf otro manera, dependé kon su mente desaroyá por ta e por ta manifestá den yalurs. Hendenan ku tin falta di konfiansa ku balor propio tambe, por ehèmpel entre koleganan por manifestá ku yalurs. Falta di amor propio, kisas fe chikitu den bo desaroyo òf komo grandi mes bo tin un pareha bo ta mira tantu fe chikitu Kon nan ta duna otro hende amor ei a banda a bontaña e kalidat ei òf den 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 bo den bo den bo bida den bo freimentu. So nan esakinan nos ta bisa nan dis ariba ariba no dis pa nos wak kuantu di kuantu definishon ku komportashon ku esensia por tin pa ku e emoshon yama yalurs aki. Tin hendenan ku tin duda den nan propio abilidat ke mende nan tin abilidat Pero nan ta mira otro ta bai dilanti, anto nan ta tene nan mes atras ta bira yalurs. Falsedad pa ku próhimo, esei di hopi bia nos ta hañ'é pasobra nan ku no tin e base ta bai riba hopi bia riba próhimo. Kisas asta próhimo no tin ora tin un mensahe pa bo, pero bo no ta wak e mensahe. Bo ta wak e hende ku ta trese e mensahe, anto esei tambe por desviá bo. Ekspektativa robes fundá tambe ku nos por tin di kiko ta relashon, kiko ta freimentu, kiko ta kasá, kiko ta konvivensia, etc. Por pone ku nos por bira yalurs. Miedu, miedu pa pèrdida, miedu pa pèrdida ta hopi shonnan pasobra hopi biaha nos ta konsiderá komo algu ta di nos. Nos por tin e miedu di pèrdida, nos por tin miedu pa sufri, nos por tin miedu pa bolbe sufri. Ke men di e parti di miedu p'esei nos ta pone un tiki enfoke riba dje na kuminsamentu, pasobra e ta ei tambe no por ta den. Tin tin yalurs por ta un kos ku ta krea sospecho tambe, depende na e senario, situashonnan ku kada un hende ta den. Por ta di abandono tambe den pasado, ke men di si no si bo a bandoná un mucha, ke men di Bo a tir'é na wela, tir'é na tanta, tir'é na bisiña, el a sinti ku su mama a bandon'é òf un ser kerí ku n'e ta sinti ku p'e ta kerí a lag'é fe chikitu. Bo por kree se kesei den bo sistema tambe ku por redundá, manifestá komo yalurs. Nesesidatnan ku deseonan tambe ku nos por tin ku no ta kristalisá, tanten nos ta mira bida ta pasa òf bida ta kaba laga nos tambe por redundá den yalurs. Bèrgwensa propio di tur tipo di kurpa, e manera ku por ta un hende tin di su pensamentu òf di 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 pa bisa el a kaba skol, e tin un diploma pero e no por e no por usa su kapasidat manera e mester ta. Anto ei mes e ta bira yalurs riba e otronan si ku ta bai su dilanti na modo di bisa esei ta un un kos. E por tambe ta dor di komportashon sosial. Nos ta adaptá komportashon kier sa ta asina kos mester bai general, nos ta mira e general, anto nos ta adaptá, adopt'é, ban bisa individualmente tambe. Laga nos bisa kiko nos ta tuma, kiko nos no tin ku tuma. Kada hende su relashon ta otro. Ke men di sea ku ta ku bo ruman, ku bo famia, ku bo frei, ku bo kasá, ku bo konkubina, ku bo. Ke men di kiko nos ta tuma keda sin tuma mester ta un akuerdo entre kada hende su relashon, anto kon nan ta yuda otro krese. Ora nos nos wak e mas amplio anto por ehèmpel sosial anto adapt'é pa pa demas chikitu komo pareha por ehèmpel e ta kousa basta Konflikto. Pasobra nos paña tambe e parti di kiko otro ta ta kiko otro ta wak di nos, kiko otro por bisa, otro su opinion por pone nos komportashon tambe por bira unu di yalurs. Tambe dor dje otro hende ku no tin nada ke ber pasobra por ehèmpel den asuntu di freimentu ta e dosnan tin ku wak kon nan ta krese, kon nan ta yuda otro. Etc. Tin tambe ku ta dor di maneranan un hende ta sinti hopi kompetidó, ta kompetí tur ora den tur kos. Kompetensia por bai den hopi kos, por ta den hende muhénan di paña, manera di bisti, manera di ta, kosnan ku nan tin, hende hòmber tambe mesun kos. Ke men di e parti di kompetidó, kon un hende bai dilanti ku e puesto, etc. Bo ta yalurs, bo ta bira falsu te asta. Riba próhimo. Kosnan tambe ku laga nos bisa e persepshon ku e otro por tin. Sinta kòmbersá ku un ratu, kambia idea den bo kabes, ata bo ta bai kas bai hasi yalurs riba bo ruman, riba bo mama, riba bo bisiña, riba bo frei, etsetera. Keme nos por tuma, adaptá kosnan di otro tambe, pone nan komo di nos, ku no ta e kaso den nos. Realidat, nos por ta yalur tambe riba otro su felisidat. Bo ta mira otro ta bai dilanti, su persona ta trat'é bon ei. Òf den sierto di tur e otro ban bisa senarionan, situashonnan ku nos a menshoná, bo por ta yalur si bo un otro tambe. Tin hendenan ku ta hopi posesivo. Nan ta posesivo Riba tur kos ku nan tin òf nan no ta positivo riba material pero nan ta posesivo riba hende ku ta huntu ku nan. Esei tambe por manifestá den un manera yalurs. Anto tambe tin hendenan ku ta mira zumbi. Hendenan ku ta mira zumbi nan pa no splik'é bon, tin hendenan ku por ta nan relashon ta bun bun. Sea ku ta di nan karakter, nan manera di ta. Òf kosnan ku nan ta tende di nan amiga, amigu, koleganan etc. Por tanti na di wak bo ta kuminsá mira ko ku un tei. Kuminsá ataká bo pareha prinsipalmente Esei nos a bisa, bo ta kuminsá mira zumbi. Mira zumbi ke meni, bo ta kuminsá mira ko ku ntei, ko ku ntin. Bo mester krea bo kos den bo kabes. Esaki hopi bia por bin dor di un naturalesa di ke protehá bo poseshon, bo propiedat, e persona mes. Si nos wak bo e persona mes ku bo ke hasi dibei, pensa ku ta dibei, e no ta ni di su mama kaparié. Paso su mama mes ta un kaminda ke tin ku laga bai sea fei kas òf fei den su bida kon ku nos ke nos ta mir'é. Ke men di esei nos ta wak, ke men di pa bo kue un ser humano prinsipalmente den e kaso di yalurs aki, mir'é komo algu di bo propiedat. Ta hopi difísil pa esei ta un kombinashon ban bisa pa bai ku felisidat. No hopi biaha e persona ta sinti su aktitut ku ban bisa e otro un persona mester mester ta manera e ke òf manera e ke ta deseá òf e ke ta dominante pende ki te asta tin hendenan ku ta dje yalus ei no. Ku te asta nan ke pa bo wak kiko bo ta wak kiko bo ta tende mester pasa nan nan tin ku scrutiné promé pa nan wak ki bo tin maki wak ki bo tin maki tende kon bo tin maki sinta ku kara pa ken ku lomba pa ken etcetera etcetera ke men einan nos ta mir'é komo ku e ta un emoshon si nos no atendé handle nan ta bisa na ingles bon e por Bai ku nos un kaminda ku nos no ta. Hopi bia ta un hende kontroladó tambe. Ke men di e persona ei hopi bia t'ei pa yena bo bashí alabes. Si nos wak bon ora un hende t'ei pa yena bo bashí. Tur e otro un puntonan ku nos ta menshoná aki yalurs pa sibi e ora ei katibu di e otro hende su aktitut, su komportashon ta dikta kon trankil, rustig, balansá abo ta keda ku bo paden. Ke meni e hende ei kon kon e ta atendé ku su bida kompletu, kon e ta etsetera, bo ta si nos wak bon bo ta bira katibu djene. So miéntras ke e hende ei sali fe reil òf e hasi un algu pa chikitu ke ta, bo ta kue un desbalansa ku bo tin ku rabia, kunsumí, etsetera. Ke meni Nos wak, ki mas nos por splika kinan? Ya, tin hende tambe ku nos por bisa tin bia ora bo tin e pareha, semper ke sinti ku ta abo ta e promé den tur kos di dje òf úniko òf tur kos, e ban bisa bo sa mester hasi huntu, asta Bo tin hende te ke hasta ta e prome den hende su bida. Ke men depende, no esei nos nos mi persona a splika nan dis pa nos wak ban bisa kuantu komportashon ku ku situashon por sali fi e lus. Kòrda si nos a bisa ku no ta di parehanan so, ke men di e por tin su desaroyo negativo. E por ta, ban bisa, e ta traha kontra e hende su bienestar, pasobra depende kon nos manehá, manera nos a bolbe bisa, ki nos ke men ku esaki? Por ehèmpel, tin hende por atendé ki yalurs di un manera madurá, sinta kòmbersá ku su pareha, pasobra por ta e pareha tin un problema, por ta bo mes tin un problema, en todo kaso bo sa tin ku saka afó. Pero den kas di pareha, ki nos a menshoná e ora ei tin hendenan ku ta desaroyá nan yalurs pa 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 bai kontra nan propio benestar. Por ehèmpel, tin hende gusta ke sa kos, nan lo bai sinta wak kon nan ta hèndel nan ke sa kos. Tin hende ta kore sluip, tin hende ke kontrolá bo telefòn, bo selular, tin hende ke kontrolá bo Facebook, traha Facebook falsu ku kon nan e pa sluip djaya banda, hopi kos nos ta hasi. Tin hende ta keda buska ko pasá di tur sorte manera, ke men di asta tin hende nan ta hole. Controla paña, hole na paña, hole na bo curpa, cu cosnan aki. Tiende no sa con nan ta handle cu nan yalurs, por ta hopi bia nan ta keda critica bo, condena bo, compara bo cu otro hende, huzga bo, keda cunsumi, sapatia henter dia, e relacion no ta en chance para stabil. Anto esaki ta depende na kada relashon si shona no bai generalisa e kos. Se yalur ta algu ku nos tin ku atende, asisti ku hopi madures, so algun dje kosnan ku nos a menshona ahi ya kaba ta bai Riba índole ku nos por bisa yalurs enfermiso. Dikon nos ta bisa enfermiso? Pasobra asina e ta traha kontra bo mes desaroyo, kontra bo partner òf bo propio salú. Salú tambe ta den nan. Salú tambe ta den. Nos bisa tòg un par di kos di salú aki. Por ehèmpel, bo keda kunsumí, dependé kon kon, sokorò bon, un emoshon ta algu ku ta manifestá anto e ta sigui desaroyá paden di nos. No tin emoshon ku ta pafó di nos kurpa. No tin hende ku ta eksperensiá un emoshon pafó di su kurpa. Tur kos ta paden. Ke men di emoshon di ku ta trese yalurs ta trese kuné. Por subi preshon, e por debilitá nos nirnan. Nos ta bai den den so kada un di esakinan ta bira tópiko shonnan. Nos tin ku splika por ehèmpel dikon e ta debilitá bo nir. Anto esei ta otro un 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 video. E por swak bo sistema inmunológiko. E ta e por trese problema ku bo soño, bo patronchi di soño. Bo ta tarda pa drumi, drumi kibrá kibrá, e drumi tur angustiá, e drumi ta lanta kana bai bin. E tur e konai. Nerviosismo, pa e nerviosismo, ansiedat, keda wak bo telefòn henter dia, keda app, wak ku bo tin e situashon boi kòntròl. E por trese mas desbalansa emoshonal ku kada situashon ku bin okashoná hopi doló tambe, tantu pa bo partner, pa bo mes, doló i kurason, doló i kurpa, asta tin hendenan ta pasa den humiyashon, tin ora pasobra tin ora yalurs un dje konan ku ta saka hende for e kòntròl, hende no sa men unda e ta den ki senario, ta ni bira wak rondó dje, ta su kos, manera un flecha ta bai. E hopi bia hende no por rasoná, e ta desbalansá su chakra di kurason. Shon ora nos bisa chakra, Google thymus, e klier, e glándula ku yama thymus, tambe ta ser desbalansá pa e parti aki. Hopi bia ta desbalansá un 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 hormona tambe, nèt e hormona ku yama oksitosina, ku ta un órgano di di amor. Hopi bia ora e órgano, ora e e Hormona ei kuminsá desbalansá. Tur e parti dje amor ta kaba, e parti di yalurs ku e konsekuensianan ku el a trese so ta keda. Te asta tiene nan ku mi tende no, si ta ora ku no so pibia nos ta papia di ki bo ke pa mi hasi, hende mi ta òf den típiko kosnan den direkshon i nos ta papia di e parti di E fundeshi di mas abou di e hende. Nos ta papia nunka ora hende por krese, kiko hende por bira, ki su kapasidat ta ku Kreador a hinka den nos. Keme hopi bia nos ta bisa, ora un hende, ora bo ta stima un hende, bo mester ta yalurs. Kere michonan ku nos por superá yalurs tambe. Esei tambe tin. Keme di hopi bia ora algo bai robes ku bo persepshon, situashon ku yalurs ta tuma lugá sigur. Tin bia ta ser permití òf no ser permití, tin bia ta aseptabel, no aseptabel. En todo kaso nos mester wak ta ki ora e ta yudando bo transformashon, no? E persona su transformashon, so ku ora bon por ta nos ta bai trata esei nos bisa den di dos video, kon nan kon nan ta persibié, kon bo ta apliké. Ke men di hopi bia esaki ta bin hopi hopi tiki dilanti, no? Laga nos bisa asina, na e manera ku hende ta bisa pala ke para ketu riba su yalus. Ma riba ya tambe hopi bia hendenan ku ta pensa hopi, hendenan ku ta pensa hopi por ta mas yalurs. Si nan ta katibu di nan propio mente, pasobra un simia kai den nos mente. Ora bon, esaki no ta pasobra e hende tin algu ku ta malu. Su kapasidat mental ta funshoná asina, anto komo ku e no tin konosementu di naturalesa di su mente, nos mente ta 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 mal ku plus so e konosé. Ke mehor un simia kai aden, e hende aki ta bira katibu di su mente sigur, pasobra e ta keda pensa riba e simia ku a kai ei, Anto hopi kos mas por sinta bin den su mente, su mente ta kuminsá kore manera trein. Anto hopi biaha unda nos ta yega, nos ta yega na un masha dia nos a bisa esaki, parálisis di análisis. Ke men di parálisis di análisis ta kaminda ya hende no por wak analisá bon mas. Ke men di su mente ta bai kuné, e mente a tuma over. E no por analisá kos mas den. den profundidat pa e mantené un esensia di balanse pa ku su mes. Anto esaki no pa hende ku ta pensa hopi so, den mayoria kaso di yalurs relashoná ku pareha. Mas nos tin invertí den un relashon Por algo nos pasa un par di aña, aña ku relashon, mas tempu pasa, mas yalurs nos por ta. Anto mester ta net kontrali. Si nos hiba nos yalurs, bo, nos proseso di ser pareha, proseso di konvivensia bon, awor bon, nos ta usando e palabra aki, proseso, ta un proseso ku mester ser bon manehá, si no tempu ta bai ku nos, ta keda pegá mesun kaminda, p'esei nos bisa, na lugá di nos bira mas yalurs, mester net kontrali, si ta tin balansa, armonia, e dedikashon i tempu, ku atenshon, ku pasenshi, pa sigui krese huntu, mas tempu pasa, mas trankil, mas kómodo, ku konfiansa e pareha nan mester ta ku otro, ke men pa konsiguí desaroyá, krese huntu, kompartí huntu, tur esei, ke men mas tempu pasa, mas fuerte e fundeshi mester ta. Si nos wak bon, nos no atendé ku nos relashon, nos bai tin hopi di tema nashonal. Kere mi persona, nos tin ku studia diferente di e komportashon na nos. Tambe nos ta kombersá di aña di nos bida, plus kos ku nos mes a pasa den, propio desaroyo, propio konosementu, propio, laga nos bisa, kon nos bisa e palabra aki, propio eksperensia, ke mi nos ta e ora nos ta kono pa tur esaki nan huntu wak kon nos por duna informashon a lo largo por yuda próhimo nan tambe ku ta pasando den fase. Si nos wak bon, no? Prinsipalmente pa parti di pareha. Yalurs ta un veneno masha masha fuerte ku por destruí tur klase di relashon, prinsipalmente di frei ku kasá. Pero ta destrosá tur klase di relashon. Tambe ta afektá ambos den situashon di pareha, den situashon di pareha sigur, tur dos persona por keda afektá mentalmente, anto ta krea desbalanse, pasobra kada un kos ku nos pasa den dje, sea nos ta suprimí, posponé òf remplasá e parti di kon nos ta atendé ku e situashonnan, konfliktonan, ke men di papiando di konflikto, esei tambe ta un konflikto, e por trese konflikto ku desunion sigur sigur, esei ta na òrdu di dia, nos ta pèrdè tempunan balioso, paso bida no ta dje largu, ta mustra, e ta dje largu. Pero en todo kaso, un kos tambe, e parti di konflikto ku desunion aki, e por ta den, nos bisa den tur tipo di relashon, pero hopi bia, esaki por redundá tambe relashoná ku e siguiente relashon tambe, ke men di e un hende ku pasa den un senario, situashon di yalurs, no ta duna su otro pareha ku konosé un fair chance, ta bin ku bieu den ku nobo, anto esei ta bira mas veneno ainda. Ke men no so so yalurs, no, un poko por aktivá otro tipo di emoshon tambe den nos. Ke men di hopi kos por bin ariba, kos tan bieu, kos tan wantá, kos tan suprimí, p'esei nos bisa e ta un por tin kontinuidat ku ta inhustu den e siguiente relashon tambe, ke men di nos por bai kuné over, pasobra hende ku pasa asina tantu doló, ku sufrimentu, por karga e parti di ban bisa amargura, rabiamentu, e parti di tin kontrol. Por tenta tene awor ku el a un pareha nobo, su miedu ta pone ku e ke sa pareha tiene ta midi hasta kuantu nos ta ku di propio eksperensia di hendenan ku nos atende, ku por ehèmpel ta midi, aha, di bo trabou pa bin kas ta mas o ménos 10 minüt, shonnan, pero wak hende no por ta e ke kore pensa pa su mes promé ke yega kas, ke bisa bo pa si bo dia dushi dia, òf por ta tin un aksidente, por ta el a topa polis ta desviá hendenan bai pasa di un otro un kaminda. Mira ki ora bo yega kas pleito, pasobra hende ta wak holoshi, anto di trabou pa bo kas ta 10 minüt, kon bin ba bin 10 5 e 5 minüt ke pasa unda unda kon bin. Etcetera, etcetera, etcetera. P'esei nos ta bisa yalurs mester bon studiá. Nos tin ku bai laga nos bisa hasi un intraspekshon. Intraspekshon shonnan ta ora bo ta bai paden pa bo por bai buska por ta fe ki dia purba kòrda fe ki dia bo promé simia di yalurs. Òf ta tende bo a tendé kuminsá apliká kos sin beriguá òf bo a sintié den bo kurason anto bo no ta sa kon pa manehá kuné. Ta meskos ku un palu ku nos no ke pa krese. Laga nos kuida riba pali nim. Pali nim ta seka grandi bo kas. Bon ke pe kibra bo fundeshi pero bon wòrdu kape e ta basha henter e kas abou. Ke men di na moda di bisa no. Ke men di ora un hende tambe no a bai beriguá Dios si bo ta haña bo ku un palu yamá yalurs ta krese den bo kurpa i no kuminsa kuminsa saka rais rònt bo kurpa. Einan nos ta. Ke men di ta spera ku e tópiko a yuda. So nos ta trata na trat'é manera semper nos ta trata nos tópikonan den profundidat. Laga nos pone plachi akinan tambe pa hendenan ku ke kompartí video, prinsipalmente ku mucha, pa nan skucha e video bon. Òf si bo tin un hende no koe ku manda pa loko shona. Koe ta pasando hopi kaba hende ta saka potrèt pa loko, graba ko pa loko, manda. No, Bai poko poko, pasobra tur hende su emoshon ku nan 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 stabilidat emoshonal ku nan kapasidat mental ta men ku nos ta proboká kosnan den nos próhimonan ku nan no por handle kuné bon. Ban ser un tiki mas ser humano, mas e ser poko ménos humano. E ta trata straño, pero esei nos ta trata den kualke tópiko spiritual ku nos ta bai tin. Shonnan, esaki ta trata e video ku nos ta tin ku ora kompartí ku nos próhimonan i te próksimo Union Sibernétiko Real.